Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, Qalallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim, Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. Sadaqallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Bugünki hutbemizde dinimizde pek müim bir yer alğan mevzu haqqında, yani samimiyet, ihlâs haqqında söz yürsetecekmiz. Muhterem musulmanlar! Yapqan amellerimizniñ qabul olunması içün eñ büyük esas ihlâstır. Çünki samimiyet olmağan bir işte Allahnıñ razılığı da yoqtır ve o iş asla qabul olmaz. Adamnıñ dinine olğan sevgisi ve bağlılığı yüreginde olğan ihlâsına bağlıdır. Dinde samimiyet yani ihlâs evvelâ Yüce Allahqa, Peyğamberine, sallallahu aleyhi ve sellem, qorantağa ve bütün insanlarğa qarşı ola. Yüce Mevlâmız, Yüce Allah Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Albuki onlar doğruğa yönelip, dinni tek Allahqa has etip, tek Oña ibadet etip, namaznı qılmaq ve zekâtlarnı bermek emrini aldılar. İşte eñ doğru din budır. Beyyine suresi, beşinci ayet. Yüreginde ihlâs, samimiyeti olmayıp, kösteriş içün ibadet etken ya da adamlarğa yardım etken soñ, yapqan yardımnı o adamğa hatırlatıp turğan kimseniñ yapqan yahşılığı faydasızdır, boştur. Bunıñ Allah qatında da iç bir sevabı yoqtır. Çünki Yüce Mevlamız qullarınıñ yüreklerinde olıp keçken bütün şeylerni bile ve yüreginde taşığan ihlâs, samimiyetni de köre ve oña köre savabnı da yaza. Yüce Mevlamız bir ayet-i kerimede şu şekilde buyura, Ayt, içiñizdekini saqlasañız da, açıqqa çıqarsañız da, Allah onı bile. Ali İmran suresi, 29-ncı ayet-i kerimesidir. Ürmetli musulmanlar! Kerçek musulmannıñ yüregi, aqılı ve yapqan işi bir olğan kimsedir. Yani musulman bir insan aytqanınen, tüşüngeninen, yapqanınen her zaman aynı vaziyette olacaqtır ve dos-doğru olacaqtır. Böyle olğanda o aqiqiy samiyetke, aqiqiy ihlâsqa qavuşır, böyle olmağanda ise munafıqlıq alâmetini taşır. Bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyura, Din ihlâstır, din samimiyettir. Sahabeler kimge qarşı, ey Allahnıñ Rasulı? dep sorağanlar. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olarğa, Allahqa qarşı, Kitabına, Rasulına, musulmanlarnıñ başçılarına ve bütün musulmanlarğa qarşıdır. Bir qudsiy hadiste de Peyğamber Efendimiz Yüce Allahnıñ böyle buyurğanını haber bere, Qulumnıñ yapqan ibadetlerinden eñ sevimlisi. maña nisbeten, maña qarşı samimiy, yani ihlâslı olmasıdır. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimenen hutbemni bitirmege isteyim. Alla Teala Quranda Zümer suresiniñ on birinci ayetinde baqın neler ayta. Ayt, Maña dinni tek Allahqa samimiyetnen, ihlâsnen bağlap, Oña ibadet etüvim emir etildi. Sayğılı musulmanlar, Yüce Allah cümlemizni Allahqa qarşı, Kitabımıza qarşı, Peyğamberimizge, Rasulımızğa qarşı, musulmanlarnıñ başçılarına qarşı ve bütün musulmanlarğa qarşı samimiy, çin yürekli, ihlâslı olmağa nasip eylesin. Allahqa şükür etken ve Onıñ yolundan ayırılmağan samimiy bir şekilde İbadetlerini, emir ve yasaqlarını yerine ketirmege tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağın nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anna ve anil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ansâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât inneke semî'un mucîbun qarîbun da'vât. Velhamdülillâhi rabbil âlemin. İbâdallah, İnnallaha ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve itâ'i zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi.